Mushikanje ni more. Impore. Je nitwa Munezero, namwe mwitwa bande? Irakeza Marie Ninette. Inde? Irakeza Marie Ninette. Kumwe ngo ufite udusoni se? Kandi mwe ngo muri kumwe n'abagenzi, mwe mwasohotse, akintu mwe murimo. Twariko dutegura filime. Mumategura sinema. Ego, vyiza cyane. Nawe uri umukinyi w'amareresi. Ego. Oh, nk'umutegura sinema yitwa gute? Bon, sino ivuga nobamenye ibanga, muzoyibonera ku rubuga. No, nakumenya ibanga birimo. Turi kumwe n'abandi. Ntuzomenya ibanga, ntuzobwiye je ndi umwe. Vyumvikana nabo muri kumwe bazoba bavyumvise. Tubwire izina ryayo. Oya, muzoyimenyera ku rubuga. Oh, urimana basi nk'umugenzi wawe basabe tubwire wewe ngira aza gutumira akabanga. Sivyo? Mushikanje bite? Nsa. Kumwe nguragayana. Oya. Mugayana? Kuraba nk'umuntu afise akagaye canke watugaye. Niko ndeba. Niko ureba? Murakoze cyane. Ni amahoro umugabo. Ni amahoro. Urabona ko umwe bwanyu akanyobwa kabashitse. Cyane. Ego. Rero akazina kanyu mwitwa bande? Twa Diamantine n'imbona. Nimbona Diamantine. Murakoze cyane. Batuye ko mwategura sinema. Icyo bitwa mwahuriye n'abandi bagenzi banyu ngaha. Mbega iyi kundi mwese muri ngaha mwitwa bande? Ikundi. Ubu mugwi murimo ngaha mwitwa gute? Ente Burundi. Sa? Ente Burundi. Ente Burundi musobanuye iki? Ni New Talent Burundi. Sabwe? New Talent Burundi. New Talent Burundi. Murakoze cyane. Sawa. Nawe mu kinyamareresi. Ego. Byumvikana ko mwese muri ngaha muri abakinyamareresi. Okay, umere mikrofone uriya akurikira. Amahoro muti. Ni impore. Impore, murashima. Cyane. Ego, vyiza cyane. Turabona ko muteramiye ku tuntu ngaho, turabona ko muri kumwe n'urwaruka, muri urwaruka gusa. Sinzi rero nk'urwaruka, bamwe bamwe nk'umutegura sinema, hari n'aho usanga hari abatavyo barimwo, nk'umutegura iki vy'ukuri. Urabona ko umengo nawe urahumuye, ushaka kutubwira ukuri. Mu majambo makeya twebwe Dukeneye amajambo menshi. Mu majambo menshi. Ego, Mu majambo aramvuye rero, yego. igikorwa nyezina kizobera aho n'ibindi bikorwa bisanzwe bibera. Bibera hehe? Kuri channel yacu ya YouTube bita New Talent Burundi, impano Yego. nshasha z'abarundi mu Kirundi. Yego, tubisobanuye. murakoze cyane kudusobanurira mu Kirundi. Nakare Hanyuma ino TV yacu yitwa Kirundi TV, rero tuba tugomba guteza imbere ururimi rw'Ikirundi n'ireresi y'Ikirundi muri rusange. Yego, mu majambo makeya ni impano z'abarundi Yego. mu Burundi nyene. Rero ushaka kuja kuraba ibikorwa byacu urandika ne na te, bivuze ko ari ya New Talent, hama ukaca wandika Burundi uko nyene, Yego. ukaca ubasha kuraba ibikorwa byacu. Bivuze yuko vuba cyane n'igikorwa turiko turategura ngaha, nubwo tutakivuze izina, muzogisangaho. Abakeneye kumenya ico turiko turategura hano bagende babe bara followinga page, hama nitwashirako igikorwa bazokibone mu bantu. Muvuze guforowinga muba muvuze iki muri make? Tuba tuvuze ati bagende babe abafatanyabikorwa, abantu badukurikirana. Muvuze ngo gukurikirana ahubwo mu rurimi rw'Ikirundi neza. Murakoze cyane. Murakoze. Murabona umutama hajya ariko aratwenga, mwenyura mwenyura. Sinzi ko wumvira mikrofone nawe. Umutama mwiriwe. Mwiriwe na mwaramutse byose. Amahoro. Mahoro. Ego, sinzi bamwe gusa n'umuzungu, sinzi ko uri umwe mu bazungu baje kwifatanya n'umugwi w'abarundi. Ntabwo ndi umuzungu, usibye ko nyine usanga umuntu agenda acibwa ko n'ibibazo byinshi bitandukanye, ashaka akaba ari kwashinagoye nkiri muto. Mu bisanzwe waraserutse. Ni guseruka, bita guseruka ko nta muzungu aba. Karibu rero mu kiganiro cacu ni Burundi bw'ejo. Burundi bw'ejo, ikiganiro cacu citwa Burundi bw'ejo, ni kugira ngo tumenye ico urwaruka ruriko rurategura mu mvu zo gushika muri wa mugambi mukuru w'igihugu wa 2040. Tubona ko mwagiye hamwe mugwaruka, mwasohokera ahantu. Rero tukeneye kumenya ivyo mwategura kugira ngo tumenye ati mbega urwaruka ejo ruriko rutegura bino, mbega wa mugambi tuzoshikamwo turi kumwe n'urwaruka, kuko burya uwo mugambi uzoshikamwo urwaruka mwebwe nyene. None ko muzitegura ihiga mutama? So twebwe uko turiko turavyitegura, ko tuvyitegura neza, na cane cane uko twishyize hamwe nk'uko. Perezida biduhamagarira ni ukwishyira hamwe, uko ukuboko kumwe ntacyo kwishoboza. Niyo mpamvu duca twishyira hamwe, hama ica dukoranyije ngaha ni ukutegura ibya filime turiko turashira aha, twimirije gushyira ahabona no kuyaga hamwe n'ikundi iwacu nyene, kugira ngo tumenye ni iki dukwiye gukora, ni iki twokora kugira ngo twiteze imbere, kugira ngo tubashe kuba twogera aho natwe twigejeje. Ego cyane, murakoze, kandi reka tubahe intege, tubashiremo inguvu, kuko ejo ni mwebwe Burundi bw'ejo, Burundi bw'ejo ni mwebwe, kandi muzo tushikana aho dushaka gushika mu gihugu. Rero reka tubateze intege, tuna tubifuriza umugisha kuvuye kuri ba sokuruza bacu no ku Mana yacu, kugira ngo twame turonanirwa mu bikorwa byacu. Kaduhe microphone, naona ko umengo hari umutama ariko ariyumvira cyane, umengo hari ikintu iyo afise agomba kuvuga. Amahoro y'umuti. Amahoro cyane. Ni impore? Ukuri turashima. Ego, kumengo uriyumvira cyane. Je siniyumvira cyane, ahubwo jewe aba journaliste murantangaza. Gute? We muragera ahantu abantu bibereye mukavuga amajambo menshi, niyo ibibazo batubajije wakwishuriye nta na kimwe urame. Yesi, ndatahura neza vraiment. Ico utaratahura ni iki? Icyo ntatahura ni icyatumye mukorana ngaha nyezina. Wewe duhereye ku wa mbere bakubwiye yuko twariko turiga isenema isezo tugomba gukora. Mugani mwari kuvyigira mu kabari. Ah, urakoze cyane kumbaza ico kibazo. Akabari n'ahantu abantu bahurira bakaganira, kuko n'abasokuru bavuze ngo ikiyago ngo ubunyegeri buyagira kwigufa. Kwigufa. Ariko twebwe abantu natwe tuyagira ku gacupa. Niyo mico y'ikirundi Abarundi dusanzwe twakuze twumva ko niko kantu Nariko duhurira. ndiyumvira ko n'abaha ku meza naye nabuzeho igufa. Mwati ikintu ntomora rero kimbwira ngo muyagira ku kagwa. Urakoze Urakoze cyane. cyane. Ku kagwa. Ego, byumvikane ko muri mu nteguro y'ibikorwa bishasha. Yego cyane. Musanzwe mukorera kuri chaîne yitwa ngo NT Burundi. Yego cyane. Kuri YouTube. Yego. Mbega ugereranyije igihe mumaze igihe mukora, kuko ndavye kuko byamaze kuraba biramaze igihe, mbega niyahe imyanzuro shasha mufise kugira ngo abasanzwe bakurikirana bamenye ati NT Burundi igiye gushika aha, igiye gutegura iki? Bo twege imyinyanyuro yo kumenya aho tugomba gushika ntidushobora kuyimenya, kuko twebwe turi ku kivi, turiko turakora, ariko Imana yoyo irabona imbere yacu aho tuzoshika, ariko twebwe ntituzi aho tuzoshika, ariko dukora cyane kugira ngo dushike heza, tuzobaho tubayeho neza, tumeze neza. Murakoze cyane. Yego cyane. Ego, ndabona abandi bantu ngaha babiri sindabaraba neza ngo ndabamenye, bobampera microphone kugira ngo tubandanye nabo. Yego Urabona ko hari cyane. umuntu umengo afise ubusage mutanimore. Nakavubu. Nakavubu. Burya nawe uri imvubu? Oya. Eh. Nta nubwo ndi impore, nawe wambajije ko ndi impore. Nakavubu. Ndi nakidi, ntabwo ndi impore. Nawe wambajije ati uri impore, ndakubwira ati nakavubu. Sigura ngo cyane. Nkunda amarembo. Eka, murakoze cyane. Muta ndiko ndaba navuye hariya ngibona nengera mu bantu ngo barahumuye humuye ukuntu nabo baguma biyumvira umwanya wose, ngo hari ikintu umuntu ngo dufite ngo tubwire. Akazina ni bande? Akazina ni Nakidi Abdul Karim. Sabwe? Nakidi Abdul Karim. Uri Umurundi? Yego cyane. Kumengo nta zina ry'ikirundi ufise. Niyo kwizera. Niyo kwizera. Mu bisanzwe tuvuze izina tuba tuvuze iryo nyene ry'ikirundi. Kenshi mwe turakunda kwitiranya, ugasanga twavuga amazina y'imvamahanga. Ke murakoze kutubwira izina. Nawe usanzwe uri umukinyi? Yego cyane. Umazina angahe mw'ireresi? Irikirababa mu 10. Yego. Iyo myaka yose mwari kumwe na NT Burundi? Oya. Mwari kumwe hehe? Mbega iyo myaka 10 umaze mw'ireresi, nicaye ikintu cotuma ubwira urundi rwaruka ko rwoja muri ivyo bintu, wosahiza kutuma kubwira urwaruka ko by'ukuri ireresi rishobora gushikana mu iterambere ry'igihugu? Nibaza ko noca kure, mugabo ireresi ni kimwe gituma urwaruka tuja hamwe, nk'uko umukuru w'igihugu aduhamagarira kudugiriza ikivi hamwe. Rero iyo turi hamwe biturinda kuja muri za ngeso mbi. Kumbure uyu mwanya ndi ngaha nari kuba ndi mu bindi atakamaro bifise. Ariko kuba turi kumwe n'abagenzi bimfasha kugurura umutwe, kuva mu bihome bine by'inzu nkajya ku isi yagutse. Ego cyane, mwakoze. Mbega tuca tuyita yuko ireresi ari nk'umuhuza w'urwaruka. Murakoze cyane. Ndabona ko hari uwundi muntu ngaha, kandi umuntu umenga arirabura cyane, siyamenya namubonye uwo muntu. Ni amahoro mute? Amahoro. Kumengo muriho murata mikoro. Tuvuge wewe. Mutse uraduhunze. Oya, jewe icyo nkeneye kubaza wewe, oya, mumpere mikrofone, mumpere mikrofone. Jewe nafite icyo nkeneye kubaza, ko nabonye umwe ngo niwe munyafrika wuzuye. Uri gucokora? Oya, nta gucokora birimo. Ni amahoro? Samahoro. Si amahoro kubera iki? Anyote. Byumvikane ko mwaje gutegura ibintu bitazana amahoro mu Rwanda. Oya, neje nimba nyotewe navuze cyane, twabwiye ngaha agafara kaheze, ndanyotewe, ngurira iyindi. Niba kongera kandi. Urayiriha? Ego. We muhudumu. We muhudumu. Eh? Upima. Ara urayiriha? Ndakariha. Sawa, maza n'ivyo bibazo vyawe. Mahoro. Ibintu mwihaye musanga abantu. Amahoro wayaronse? N'amahoro, yewe ni sawa. Ubu ni sawa. Ego, rero dukeneye kubaza, bwa mbere dukeneye kumenya akazina kawe. Tukuzi nka Gakara muri sinema kenshi, mwari turamenya izina ryawe ry'ukuri ngo ni nde? Uwunzi nka Gakara. Ibintu vyawe birarihevye mu ugomba kuncokora. Nta gucokora birimo, ahubwo nicyo gitwara gukunda cyane. Yitwa Diyoni, ibintu vya Gakara si ivy'iwawe. Sabwe? Kandi vya Gakara vyo kubikura ngo yitwa Diyoni. Oya, jewe nzi Gakara. Mwatubwiye izina ryawe, tubwire izina ryawe. Ni Gakara basi, ese iryo uzi none? Twe niyo tuzi kuri ku mbuga huriro. Mbega mwitwa n'izina ry'ukuri mwahawe n'abavyeyi banyu? Je nitwa Diyonge. Diyonge si izina. Ugomba iki? Nkeneye kumenya izina ryawe bwa mbere. Yukwani. Nawe ntiwambariye iry'iwawe. Nitwa Munezero. Nanjye nitwa Habyarimana. Murakoze. Okay, rero tumaze kubona ibikorwa byinshi bya NT Burundi, ntituzi yuko by'ukuri niwe watanguje ibikorwa bya NT Burundi? Yego. Mufite ihangira iryahe muri NT Burundi kugira ngo mukoranirwa rwose rungana uku, murize mukoranirwa rungana uku, biboneka ko ari ihangiro mufise rishobora gushikana igihugu ku iterambere. Mbega iryo hangiro mushaka kutubwira mu ncamake? Ihangiro. Ego. Nge numva. Ndavyibutse. Karibu rero mu kiganiro. Ihangiro icya mbere na mbere kugira ngo tugaragaze impano dufise. Impano. Mbega muri NT Burundi mugaragaza impano yahe inyuma ya sinema? Ni sinema, ni filime na comédie. Ego. Reka twagusabe basi ufate mikoro neza kugira ngo tuyage neza. Yafate neza. Turumvikana. Muturabe basi. Reka turabane neza basi, turabane neza. Natwe abakiriya atasoni mugira. Unyugira ngaha basi turabane, wagiye mbaya. Oya, je ndi hafi yawe. Ndaba. Amahoro. Amahoro. Ego. Turabona ko mwishimye. Benshi barishimye muri mwebwe. Ngaho umengo urababaye. Ndaje. Byagenze nabi. Oya, kaka ntikarashikira, ntikashikira kinangura gutwenga. Je nakubwiye utume. Abatime ngabizemo inzigo. Reka rero tubandanye ivyatuzanye mu kurinda ko bagashikana. Reka tubanze tugushimire, tongera tukwifuriza imigisha kuba uri muri bamwe mu rwaruka bo ngaha mu Kanyosha bashobora kwiyumvira gutumiza kw'abandi kugira ngo bayage ibishobora guteza imbere uwo rwaruka. Tuvyumvira bake muri make, aho abandi bari mu bindi, mugana nawe wakwiyumvira ati reka fate uno mwanya mpamagara urwaruka dushobora kuba turi mu runganwe rumwe kugira ngo twiyumvire ibishobora gutuma dutera imbere. Diyonge, icyo kintu ndagushimira cyane kandi ndagukomera amashi, ndaguhaye n'intege kuko hari aho ushaka gushika no gushana urwaruka. Okay. Rero twakwifuza kumenya by'ukuri, mbega niki cyatumye wiyumvira gukora amareresi? Oh, icya mbere, gukora amareresi ni bimwe mu mpano n'imico kama y'u Burundi. Ubwo duhereye kuri ba kera, jewe kuva nkiri umwana twakora twumva ibintu ngo ni ninde, ninde ku mashuri bakina ibintu vyitwa ngo n'ama théâtre. Ku masenge tubona ama sketch n'ibyo byigiro bya sinema. Rero ni ibintu bituma kenshi urwaruka ruja hamwe, rukagaragaza icyo rushoboye, rukagaragaza impano. Byezima biri mu bintu bituma igihugu gitera imbere, kikamenyekana, mu gihe tubyitwayemo neza, tukabona n'abantu babishigikiye. Mugabo gihe turonse abantu badushigikiye ngo tuvyitwaremo neza, igihugu kizoguma kiri hahandi nyene. Akabazo kaza ngaho: barasaba barashigikira? Eh? Barasaba bashigikira uno munsi? Imwanya ntaba, ariko twebwe kuri twebwe. Imyaka yose mukoze yarigeze abaho? Aya. None ko tubona ibikorwa biguma bija ku murongo kandi ataco tugaya, kandi abantu bamwe bashima ibikorwa vyanyu atawubashigikiye, mugabo hadi mukuru w'igihugu yarakivuze ati ukuja hamwe kwanyu niwo mutahe. Ni nazo nguvu. None gute mwondera abandi babashigikira kandi wowe ubwanyu bamaze kuja hamwe? Twebwe ubu twariyakiriye, ntabwo turiko turarondera abadoza bazokwizana, ko biriya bikorwa ubona ni ukwitanga kw'abanyene ubona bari ngaha. Dukoresha ingufu tubaca tugarukiriza, abazobishima bazobishima, abazobigana bazoca baza baduha uburyo bw'iwabo. Muba twaba tugarukiriza, turakora kandi akenshi ibintu bimeze neza. Meze neza. Ni wanena. None muri make ubu mudutegurira iki kumariza muja hamwe kugira ngo munywere? Nabona ko mwafatiye agafana hamwe, sinzi rero ico muriko muradutegura muno mwanya. Muri make, burya abantu kugira ngo bakore ikintu kizima nuko baba babanje kuganira. Kandi amatelefone ntaganira kenshi. Rero twebwe kenshi tuguma dukore filime, dutanguye filime nshasha, turiko dukora filime, tumaze tukicara tukaganira kuri iyo filime nuko tugiye gukora. Rero iyo twaba dukora, benshi barayizi, ni True Love, kuko duko isa n'ihagaze ari umukinyi umwe yafatiriwe amanza aragenda kure. Abonye ko mu mvo zo kumenya baduta tuzoyibandanye, niko gutangura iyindi filime. Niyo twagiye guhanira ngaha tuyikore, twamaze no kuyitangura, hariho uzoyishira ku mugaragaro. None abakunzi ba True Love biyumvire ko uzosubira kugaruka ryari? Bo True Love dusogaruka nko mu k'umunani hagati. K'umunani hagati. Bavyitege. Bavyitege. Cyane. Nanjye nayiteze ko nari nayikunze. Sawa, murakoze cyane Dionge. Amahoro mushikanje. Ni amahoro. Amahoro, umeze neza? Ego. Reka tugushimire ko nawe wikozanije hamwe n'abo muri NT Burundi mu kuja hamwe kugira ngo mwige ku bijanye na sinema mugiye gutegura. Mbega muri iyo sinema ubona ko umwenegihugu asanzwe bakurikirana azokunguka mwiki? Bo harimwo impanuro nyinshi, na cane cane turiko dukurikiza akaranga n'imico n'imigenzo y'Abarundi. Rero umuntu asanzwe ariko aradukurikirana, harimwo inyigisho, harimwo impanuro, aharonkera ubumenyi bwinshi cane. Murakoze cyane. Mbega mutubande? Na journaliste nawe, none amazina yose niho ugenda uyamenya? Oya, nashatse kwibariza mwebwe rega, sigenda nzabamenya gusa, naho nzabakurikirana nshobora bamenya amazina yanyu. Ariko kubera ntari navyiteguriye, sinari nzi uzanana mbo usanzwe Ngaho unize. Izina ryawe usanzwe uritse, si ikintu ubanza kwiyumvira. Ntaco, nitwa Fifi, niko bantazira, sinzi ko nababwira yose. Nawe ajya amazina hano. Fidela. Amatazira. Irankunda. Murakoze cyane. Ariko umengo hari umuvuga ari umengo aragowe, ngira ngo yabuze ko kunywa, sinzi. Mumpera microphone turara. Amahoro mushikacu. Amahoro. Nimore. Kumengo uragowe, bakwimye? Banyimye ifanta. Oya, urabeshe, je nayibona mo kwe, nayibona imbere yawe kandi iracaremwo, ca wiyumvira. Amabazi. Kuva kera narinda Abarundi barinda kugira umunoho. Oya, je nta muntu mfise bro. None kuba kunywa byinshi? None udahazi? Rero kugira ngo bakongere ubanza kumara akambere. Urafise amagambo menshi bro. Oya, amahoro rero. Mwitwa bande? Jewe? Amazina yanyu? Amazina nitwa Nishimwe Yasmine. Sabwe? Aho niko nta matwi wumve, nitwa Nishimwe Yasmine. Inde? Yasmine. Yasumini, murakoze. Nawe usanzwe uri muri uno mugwi? Yego. Kome ngo yamena kubonye. Ryoba ari ryo rya mbere, ariko jewe kumengo sawa, niryo rya mbere kubera. Ufisemo iresi zingahe muri uno mugwi umaze gukinamo? So novuga yuko ndi nka mushasha ngaha. Bivuga ko atareresi nimwe wari bwakinemo muri muno mugwi? No. Ni irya mbere uje kwikoranya nabo? Ego. Murakoze kandi cyane. Nabinezerewe vraiment. Nabinezerewe. Yeah. Mbega ubona ko nimba ari irya mbere uri nk'umushitsi muri NT Burundi, n'icyo ubona wigiyeho nk'uwahora urakorera ahandi? So ikintu ca mbere nigiyemo kama njo Nta kirundi muzi? Turakizi nyene. Sawa. Icya mbere, yani icya mbere nigiyemo, novuga yuko yani wanajituma sana kutumika yani. Ko turakora dukoresha ikirundi, twe nta Kiswahili tuzi. Baritanga. Baritanga mu Kirundi yo. Murakoze. Ibere kwa mukobwa yari amasoni, ahubwo urasanga yari kwavuga ururimi bakwavuga ururimi atatahura, nacyo gituma ese mushikacu ni wewe amahoro? Ego, turashima. Meze neza? Ego. Ah, mwico bandi? Je ku mazina ni banyita Berize. Inde? Berize niyo nkuru. Berize niyo nkuru? Ego. Namwe musanzwe muri NT Burundi? Ego, ndahahoze imyaka mike. Imyaka myinshi? Nk'amezi make. Amezi nk'abiri? Eh. Murakoze. Umaze gukinamo sinema zingahe? Nta n'imwe, ndarorera. Baraho uri umurorezi muri make. Ni igiki wigiye kuri ba Habyarimana aribo ba Gakara? Bo mu byo nigiyeho nuko nabonye bazi gukina cyane kandi bakunze n'Imana iravuga ati ngo abo batatu babiri bakoraniye ngo niho nanjye nzoba ndi. Ibi ngaha turi kumwe n'Imana. Kandi Imana ibirimwo. Ah, Imana ibirimwo. Kuko Imana iba henshi. abandi. N'ahantu hose bagize hose Imana yahakwiye. Hose Imana yahakwiye, gusa mu bitajanye ibintu, hariho ibintu usanga bitajanye. Hariho abandi usanga bakoraniye nko mu bintu by'ibirori n'ibyo Imana ishobora kubijamo. Rero Imana ntikuri ahantu haryoherwa. Ego, bararyoherwa ariko biratandukanye. Rero bataka akarorero abantu bari muri mariage ni ikirori mu kindi. Rero Imana ntirimwo muri bo. Oya, barya Imana ibibirimo. Murakoze cyane. Reka tubashimire cyane aba muri NT Burundi kuba mwatwemere ko tuyaga. Reka twongere tubashimire no kubikorwa mwikorwa murategura, tuna tubasabira ku Mana y'u Burundi ko yobandanya ibaja imbere, yongera ibahezagira ku byo muriko murategura, kuko turabona ko urwaruka iyo rugiye hamwe rugira inguvu zidasanzwe. Mwana mugira inguvu, Imana ibarinde kudebukirwa. Murakoze cyane. Ego, namwe Imana ikurinde. Sawa. Iyi yari televiziyo Kirundi TV, yari kumwe n'urwaruka rwo muri komine Muha, zone Kanyosha, aho bari bakoraniye hamwe kugira ngo bayage ibijanye n'ibikorwa bishasha ko barategura vy'ireresi. Akaba ari urwaruka rwishimye cyane, ubona ko ari urwaruka benshi muri bo bahereje amashuri, ahubwo bariko bariyunganiza kugira ngo bategure bishasha muri sinema. Reka tubashimire cyane.